pensi ilitum kopima labangso pirthe along keklang prapving pen kelonglok akam pulo tangte ilitum kengkam kejor abang prapjin. Si kadokave animarli atum aphan lapen korte atum aphan kachiningri lalo. Neli labangso akam keklem ahut sonsi kesung keduk ta pulo, aphrangsi ke neli ta nanglitum ason athak kachinine do. Nanghu kemangram pen keklemdun keklemdun tema, kosonlo kecho, kosonsi kelongpo, ta kaita kamatha do. Sita halaso angbong neli methang akam ke nangtum kadokave ta theklong si ong. Neli personally akam keklem kedam ke, neli hadharon ice cream chojor chot abang nangtum kadokave ta chini. Dei, neli halaso ice cream along le dovel pute pini tata matha kongtik pute neli laso along dam. Dei, lasi nanglitum ta lapuson thakthak anuttin abang pute ta hem along, rit along, akedung, akesu akedung ke ladak do, dolo. Kadokave along ta dolo. Kesung ke kaita chathang dolo. Kosi keduk are nama, kesung nang are nama. Ilitum kamatha abang chekirle beda. Lalu kosi, nimarli atum aphan ta chiningrilo, nanglitum housewife atum ke chiklo jonong si nanglitum hem asor aphan chiki kepinji, labangso anong nam pen ajok neli osomar aphan pangthek-iji lapen osomar aphan pathek-iji pulo tangte labangso along tang ke akimi pik adim lo. Lasi nangtum aphan kachiningri tekang abang lalo. Pini ke labangso chiklo